IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In pagkaamon nilawag City Vice Mayor Carlos Farinas kada dagiti impormasyon adin manong kenkwana may papan iti posible apan nakasuspenso ti barangay ken sangguni ang kabataan elections gapu iti energy crisis. Daytoy timbing like ti Vice Mayor kabayatan ti regular session ti sangguni ang panglungsod. Sigun kenkwana namuan na daytoy abanag iti nagatendar iti panagtatarip nung digiti kaming ti Vice Mayors League of the Philippines. At kay chismis na pangadwa na ibagat na pumayo ito bakla tawag kayo na at probability na nga masuspend ka naman ti parang di eleksyonin po nada kaputa di sa energy crisis po nada baka reason ka nga isuspend naman ti parang di eleksyonin yung pagkakakulog tulirang walang kawag na po. Inlawlawag ti Vice Mayor aday to'y katnibing live babayan ni Vice Mayor Maynard Francis Bumanglag ti ili ti pinili a presidente ti nasao nga organisasyon. Kunana at ti nasao a posible pa nakasuspenso ket may batay ti epekto ti oil crisis ang mapaspasaran iti agdama iti entero a pagilyan. Para iti IFM News, Idol Rin Santos Tatok, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.